Delta égale B au carré Oh. moins 4 Oh, AC. as. Ya karakory? TX. Ouais. Ino ma raha tsy aboningady? Miantona amin'ny révision nge. Révision baka inga. Na za hitanao ake courage. Ôlo zany baka ho avy mba miasa anao, za hitanao ake kony courage. Eko baka za hitsa hafaka. Mba lidoko ndraiky amin'ny vily ake. Za keka mafaka baka. Tsara tafano fianarana inga. Alefa reny mpampanday doko ambany volo agny. Lafa nitsy lafo zay fa raha volain-jare koa. Za hitsa afaka baka courage mba liatra ndraiky amin'ny vily eto. Afody eka e. Ya, ray aman-dreninao nefy mbola mavoaposanao andeha hianatra an-talaky. Danga. Ka edy raha tsy abonao za hiale. Va iavy, nefa tsy tia olo tsy manao. Viavy va izy koa efa tia barbo e. Voatriatriakanao mitsakatsakana zare rangana aby mahita za. Za rô hiala tsy aboana raha ataonao e. Ya,